Ni thaizing caan HBC i kumkhat chung caan kan ngeihmi lakah caan sunglawi taktak caantling rianṭuantu hna caah thlacamnak ni, thlacampiak ni a si. Cu chungah cunin kei zong teṭan a dih cangmi Mah tein thingtang le ramtang ah ai thup i ai nawkmi hi kaan caan nan vun ka pek tikah hin in ka lunglawmhnak hi chim cawk a si lo. Hi kan teṭan a dih cang tikah nihin kan chan cu IT chan si kaw. Nihin chan le caan he ai tlak ning khan in ṭhutdir khawh zong a si lo e. Biachim khawh zong kan si ti lo e. Cucaah cun nan ka dawt caah a si ti kha ka theih i cucu hika han in Khrihfabu dihlak le ṭuanvo ngeitu Khrihfa upa thawk in pastor te cucun caantling rianṭuantu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmaisa khan in hon chimtak ka duhmi si. Cathiang tuzing caan ah hin hmun thum ah rel ka duhmi um. A pakhatnak cu Exodus a ngan 29 a hme 18 a si lai i tukawng cu a ningpi in raithawinak caah biakṭheng cungah khan na khangh lai. Hi thawinak hi Bawipa ca i khanghmi thawinak a si. Mei in khanghmi thawinak Bawipa duhmi rimhmui, rimhmui thawinak cu a si. A pahnihnak cu Matthai thawngṭha dal 16 caang 20 le caang li. Ahohmanh nih zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i philh lai i nan vailamtahnak nan i put i nan ka zulh a herh. Zeicahtiah ahohmanh a nunnak humhak a duhmi cu a nunnak kha a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi cu a nunnak a hmumi a si lai, a ti. A pathumnak ah Rom cakuat dal 12 caang khat. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah khan Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si, a ti. Na thaizing hi caantling rianṭuantu caah Pathian sinah thlacampiaknak pekchanhnak ni a si caah hinin khi ka thinlung i ka von ruah khawh tawk te mah le khap tein raithawinak biakṭheng raithawinak kong hi tuzing caan ah hin hmunkhat tiah ruat ṭhan hna uslaw ti kha ka duhmi si. Online thawngṭha chim hi kai ziak lo taktak. Tuzing cu minung kan ṭhahnem deuh ngai i kei paw khuapi zat kan si. I ka tha a um deuh. I cucaah cun hika pulpit cung in kan dir tikah hin in kan biachim hi an rak ngai hnga maw, an rak thei hnga maw ti hi ka thinlung hnar cheu ah khin a um ko. Ma cucaah cun kan chim kan au lenmi hi san a tlai hnga maw ti khi ka thinlung ah um ngai i tha a chia pah ngai nain ni thaizing cu kum khat chungah hin in minung biakinn chung i kan i pumh a tam bik a si lai ti hi ka ruat i ka lung ai lawm ṭhan. I raithawinak hi Khuahrum biak lio caan in Laimi nih hin kan rak ngeih cangmi raithawinak hi a rak si. Hi kannih hi raithawi chan hi kan phan lo. Tar le ngeu khi kan si cang nain kan vun phan deuh lo i chan karlak ah khi inn ral i a rak ummi kan pu chuahkam nih khan chan karlak ah kan nau e tuk lo maw ti hla kha a rak sak tawn i chan karlak minung kan si. I kan pu le kan pa nih raithawinak i an rak hmanmi le an rak tuahser ning te kha cucu tuzing ah hin in mino tuchan IT chan nan sinah hin in tlawmpal te vun theihter kha ka duh. I khuadang i an tuah ning cu ka thei lo. Kanmah khua Tiphul khua i an tuah ning te kha hika hin in tawi tein vun langhter ka duh. I raithawinak kan timi hi khuahrum khuahrum bo i khuahrum biak lio caan a si caah khan khuahrum bo khi khua kip ah khin rak ngeih cio a si. Cu ahcun in rai an thawi, khuazing kha an biak, khuachia kha an biak. I kannih Tiphul khua ah hin in an khuazing hi i a min hi a va si lai cu cacang ti si rua cu thla an cam tik zong ah han cacang ti khin an auh mi um. E cucu khi kan khualu ah khin in khi lung lungrual lak ah khin in khi lungkua hna khi a um i cuka cun in khi kha kha cacang ti cu a rak um i cu ahcun khi rai an rak thawi i khuachia kha an rak biaknak hmun a si. I khuahlun khen in khi tlang ah khan si kaw meng khat hrawng te khi a hlat. I leido ral a rak si caah khan an ningṭih a rak si pah lai cu a si thiam deuh lo an ti. Makhaka i a ummi lung kha an lak i khuachung ah khan an phorh i khuachung khualai ah khan i khuahlun kan um lio i kanmah Baptist biakinn hmai a bo te ah khan an rak phun i cuka cun khi rai kha an rak thawi tawn i cuticun an rak tuah. I cuka hmun cu khuapi aiawh hin in kum khat ah arhli sen hin in an thawi. Cun a kum hnihnak ah khan in vok rial an ti. I vok rial in an thawi. Cun chanchuak ah an ti kum hra in kum 15 karlak ah a si lai cu. Cu ahcun in kikawng no te khin in an thawinak kha an rak tuah tawn. I khuaruahhar a simi cu pupa chan zong ah han rai an rak thawi tikah hin rai an thawinak i an hmanmi khi arhli a sen a si zongah cucun in vok a si zongah kikawng a si zongah khan in a nomi te a hmulsam a thianghlimi a kutke a tlam a tling i ai dawh cahmi te kha hman a si. Hi cucu an khuazing biaknak ah khan an rak hman. Hi khuazing biaknak ah khan in a tlam a tling lomi a chambaumi, a kutke a bul maw a kiak maw, a hmulsam kha a thor maw ti pawl an hman sual a si ahcun an khuazing kha a thinhung. A thinhung ti si cu a lung an tong lo, a lung an tlunh lo. An duhmi kha, an halmi kha pe hna lo ti kha si. Hi cucaah cun in a nomi, a thianghlimmi, ai dawhmi, dotla a simi cucu pek phung kha a rak si. Cucu an rak tuah tawnmi kha a si. Hi cucaah cun in khaka hmun ah khan in kha an raithawinak i an i kenmi te kha hi kha an va kalpi an va phakpi i thla an cam. Thla an cam mi thla an cam dih tikah khan in cucu an i putmi kha a thi kha an chuah i a thisen kha khakha an lungphunmi ah khan an neh. Cucun in a kiang ah khan in ke zeidah um ti ahcun in kha an thahmi a sa kha mah kha a kiang ah khan in khi rawl khonak kha an va hun i cucun in i a tangmi kha cu ei ding rua kha an rak um ve rua cu ei ding rua nih khan khaka hmun ah khan va ei seh. I thla an cammi hi zeitindah an cam ti ahcun in An khuazing kha cacang cu rak si kaw i an thlacammi hi cacang e cacang e an ti. Ka siapi ki kiak ai e ki ṭha run bunh law an ti. Ka vok thau ho kiak ai e ho ṭha run bunh law an ti. Sianu ṭha e kan pe law rawl awk kan pe law an ti. Fapa ṭha le fanu ṭha kan pe law Favui fualter law bahnah tlamter law an ti. An thlacamnak cucu si. Hi tuchan ahcun a donghnak ah khan Amen, Hallelujah ti kha an ti len hnga nain kha chan lio ah khan cun a rak um lo te. I he chim duhmi cu cuti cun khua aiawh in thlacamnak raithawinak cucun in inn bul inn paak in anmah te an inn lo ah i an lo hmun ah maw khe an inn ah maw thil pakhat khat an cungah a tlun tikah harsatnak a phak tikah zawtfah tlangrai a phak tikah sungralnak le zatlak puicumhnak a phak tikah Khi an innchungkhar umtuning kha kan sual tuk, kan palh tuk, kan thurhnawm tuk an ti tik paoh ah khan cuti cun in pumpak in siah khuan siseh i khuazing kha an rak biak i rai kha an rak thawi tawn ti kha cucu khuahrum biak lio caan in a rak ummi kha a si. Hi cucaah cun in hika zawn ah hin kan pupa hna zong nih khan in khuahrum an biak tikah hin kha khuahrum a biatu hna a zaw a fakmi hna nih khi an i putmi an i kenmi sathi i thilnung a thisen thlor dingmi cucun in an hei biak i an va halmi kha khikhi zeidah um tiah cun thil pathum ah khin a um i a pakhatnak cu raithawinak ah raithawinak i a tuahtu i chim duhmi cu minung mipi kan ti lai cu. Cucun in a pahnihnak cu an i putmi saram nungmi kha a si. A pathumnak cu an biakmi an khuazing cu si. Hi cucaah cun in pupa chan hna zong ah hin hi tlukin in biapi tuk ah an rak chiahmi an nun khuasaknak i a zik a sannak bik ah an rak chiahmi kha an Pathian an khuazing biaknak le an raithawinak kha rak si ko. I cucu nihin kan nih kan Khrihfa chan zong ah hin kan cathiang chungah kan hmuhmi ah hin hi pekchanh raithawinak he Pathian he kan i tonnak, Pathian he Pathian kan biaknak, kan biakṭheng cu an si. Pathian mui kan hmuhnak a si. Pathian aw kan theihnak a si. Pathian lohma kan dirnak a si kha kan cathiang zong ah hin in fiang tein kan hmuhmi si. Hi cucaah cun Genesis a ngan pakul le pahnih a hme pakhat in kan von rel si ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Isak raithawinak si. Isak cu a pa Abraham nih fapa pakhat te a ngeihchunmi te kha a si ti kha kan dihlak nih kan hngalhmi a si. Cucaah cun Pathian nih khan Abraham kha a auh i, Abraham, a ti. Na fapa, na fapa Isak na dawtmi, na ngeihchunmi te kha i lak law Moriah ram ah khan in va kal tuah. Cuka cun in kaan hmuhsak lai dingmi tlang cungah khin in raithawinak ah na ka pek lai ti kha Pathian nih Abraham kha a ti. I hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu a tangah khan kan von rel lengmang ah khan cun in ke a sau lai caah khan Pathian bia bantukin in Abraham nih khan in a fapa Isak cu a auh i ai lak i a sal le pahnih he khan in Moriah ram ah cun an kal. Moriah ram ah cun an kal i nihnih lam kal a si ti cathiang ah khan mu. Cuka Moriah ram Neron an va phak tikah cun Abraham nih khan in a sal le pahnih hna kha hika han in nan nih rak um u law Kannih pafa hi khi tlang ah khin in raithawinak ah kan va kal lai i rai kan va thawi dih tikah kan ra kir lai i kan in auh ṭhan hna la tiah a ti. Cuka cun an pa fate kha an i thawh i a pa nih cun biakṭheng cung i raithawinak sakhaknak ding caah khan in an pa fate khan in thing kha an hlam i cu thing an hlammi cu Isak nih a phorh. Isak nih a phorh cu khuaruahhar a si. Isak nih a phorh i thingtom he cun in an pa fate cu an kai i Isak nih cun ka pa raithawinak ding caah hin thing le mei kan ngei. A si ahcun in raithawinak ding i kan thah dingmi sa hi zeidah kan hman lai ti kha Isak nih a pa kha a ti tikah ka fapa Bawipa nih a khaan te ko lai ti. Bawipa nih a khaan te ko lai tiah khan in a ti. Isak zong cu dai tein dai tein a thingtom te cu ai phorh i dai tein Moriah tlang ah cun kai. Moriah tlang tlangpar an hong phak tikah cun a pa nih biakṭheng cu a von ser i a fapa nih a phurhmi thing cu biakṭheng cungah khan an chiah. Biakṭheng cungah khan a von tlan a von tlan i meifar tom he khan in tlaihler ca meifar tom he von chiah. Cu hnu ah cun zeidah tuah ti ahcun Isak kha a tlaih i a kut le a ke a ṭem i biakṭheng cungah khan amah nih a phorhmi thing tan cungah khan khi a luangpi kha a hun khan. Cucu Cathiang ah kan dihlak te nih kan hmuhmi si. Hika zawn ah hin Isak nih amah khanghnak ding ca a thingtan kha thingtom kha ai phorh i Isak hi sualnak palhnak a ngei rih lomi mino te tlangval no te tlangval hmanh a si deuh lo nungak mit a au rih lo ti kha Baibal ahcun kan hmu lo nain a hmaanmi si. Thurhnawmhnak zeihmanh a ngei lo timi khi hika zawn ah hin Isak raithawinak i pekchanh a si lio ah hin thurhnawmnak zeihmanh a ngei rih lo. Lungthin in siseh, pumsa in siseh, thurhnawmnak zeihmanh a ngei rih lo timi kha hika in kan hmuh khawhmi a si. Cucu Pathian nih khan Abraham sinah raithawinak i pekchanh awk i a halmi cu thurhnawmnak zeihmanh a ngei rih lomi lungthin in pumsa taksa in a thianghlimmi Isak kha a si. Cucu Isak kha raithawinak ah pekchanh awkah a hal tikah khan in Isak nih amah te nih khan in amah khanghnak ding caah thingtan kha thingtom kha amah te nih ai phorh i Moriah tlang lei an kal ti cu hi kan Isak raithawinak i kan hmuhmi kha si. Mathai thawngṭha Gospel thawngṭha kan ti lai cu a donghnak lei kap ah Mathai ah cun in 27 hrawng ah khan in kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih raithawinak i pekchanhnak kha ka khan kan hmuh. Hi cucaah cun in kan Bawipa Jesuh Khrih hi raithawinak ah pekchanh a si tikah hin in Rom ralkap hna nih khan in an tlaih i taza an cuai i Pilat siangpahrang sinah an kalpi. A sualnak kha an kawl i sualnak an hmu lo. Sualnak an hmu lo. Pilat siangpahrang pa nih a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo, kei cu amah cungah han dantatnak zeihmanh ka tuah kho lo. Sihmanhsehlaw tanglei khan in Judah miphun hna nih cun vailam cungah khenh ko. Sual dantatnak kha pe ko ti kha. Sualnak zeihmanh a ngei lomi sual dantatnak pek i vailam cung i khenh cu dinnak lakah cun in Dinnak lakah cun in khi ṭihnung khi si. Nihin kan minung, nihin kan chan le kan caan. Mi pakhat kha sualnak zeihmanh a ngei ṭung lomi, a cungah sual dantatnak kan pek lengmangmi, sual kan puh lengmangmi, Cu bantuk minung kan si ahcun in cu bantuk minung hna cu Pathian he ai pehtlai lo minung, khuachia he ai pehtlaimi minung, cu dah lo nih cun in a sual lomi minung kha na sual ko ti va tuah lengmang kha cu khuachia rianṭuannak a si. Khuavang rianṭuannak a si. Minung phung khi si lo. Saram phung khi si. Saram nih cun ei a duhmi kha a seh ko. A sual zong um lo, sual lo zong um lo, a seh. Hi cucaah cun in kan Bawipa Jesuh Khrih hi a sualnak an kawl len nain sualnak a ngei lomi, sualnak an hmuh lomi pa vailam cungah cun an khenh ko i cucu Pathian he ai pehtlai lomi hna minung an rak sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu vailam cungah pekchanh a si, biakṭheng cungah raithawinak a si tikah khan in pumsa lei kap in sualnak pakhat hmanh a ngei lomi kan Bawipa Jesuh Khrih. Cun in von langhter ka duh ṭhanmi cu Matthai thawngṭha dal khatnak ah khan Jesuh Khrih chuahkehnak tuanbia te kha va rel u law zei a si tiah cun Mary kha a nu Mary kha Joseph nih ṭhit dingah a rak ham nain a pum chungah khan in nau a rak ngei cang. Cucaah cun in a tlangvalpa Joseph cu a lungre a thei tuk i a thli tein ka va let lai ti kha a ti. Pathian nih Joseph sinah a chimmi cu Joseph, Mary hi na nupi ca lak dingah khan in ṭih hlah. A chung i a ummi fate khi Thiang Thlarau thawngin a si ti cu. Thiang Thlarau thawngin a si ti. Cucaah cun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai i a miphun vialte hna kha an sualnak in a khamh hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei i a rat i minung pum chungin hrin a si tikah hin minung phung ningin si loin Thlarau thianghlim in hrinmi, Pathian phung in hrinmi, Thiang Thlarau in hrinmi a sinak cu biakṭheng cungah raithawinak ah pekchanh a si tikah khan thurhhnawmhnak um lo, a thianghlimmi a si ti kha khaka zawn ah khan langhtermi a si. Hi cucaah cun in raithawinak ah pekchanhmi hi a biapi tuk hringhranmi a sinak cu raithawinak ah kan halmi, kan biakmi, kan Pathian lungthin a tong khotu ding Minung kan sualnak le kan palhnak kan herhmi vialte ei phorh riangmang i Pathian hmaika a tompin va chiah i lunglawmhnak le nunnak le remnak le daihnak ah a thleng khotu ding cu a thianghlim bikmi si lai. Do a tla bikmi si lai. Cucu kan Cathiang nih a kan chimhmi a si. Nithaizing caan ah hin in hika hin in caantling rianṭuantu pastor thawk in staff in pawng le kam le vel le chum in ṭuanvo ngei kan dihlak. Kannih cu Khrihfabu i an herhhaimi le rianṭuannak le chambaunak le zeizong vialte a phortu kan si ti kha cucu kan thinlung ah khan in tang sehlaw ti kha ka duh ngaite. Cucaah cun biakṭheng cung i chuan kan si tikah kan biakmi kan Pathian hmaika chuahpi le langhpi kan si tikah thimmi kan si tikah auhmi kan si tikah kannih cu Khrihfabupi a herhmi vialte hna le an thilrit vialte hna kha kan Bawipa hmaika a hei phortu kan si. Kan Bawipa sinin Khrihfabu sinah a lehrulhmi a lehrulhnak thil sining vialte kha Khrihfabu sinah khan in a kirpi ṭhantu ding kan si ti kha cucu kan Bawipa Jesuh Khrih raithawinak hi cucu kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun raithawinak ah pekchanhmi hi aiawhtu pupa hna nih arhlisen a si ah vokrial a si ah cun sekawng setum an si ah raithawinak i an pekchanhmi khi an aiawhtu si. An zawtfahnak le an chambaunak vialte a phortu kha an si. An khuazing sinah khakha an va phorh i an khuazing nih khan in thluachuahnak a pekmi, damnak a pekmi, lunglawmhnak an pekmi kha an mipi sinah khan in hon kirpitu kha an rak si tawn. Cu bantuk cu nihin ah caanting rianṭuantu hna hi kan dirhmun cucu a si. Cucaah rianṭuantu hna leikap in kan herh ngaingaimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau in hrinmi a si bantuk khan in nangmah le keimah zong hi biakṭheng cungah chuan kan vong si ah khan cun Thiang Thlarau hrinmi kan si kha Thiang Thlarau hrinmi kan si kha a herh ngaingai. Thiang Thlarau hrinmi kan si lo a si ahcun in kan liang ah ai khinmi, kan keng ah ai khinmi vailamtahpi hi, kan vailamtahpi hi Pathian sinah kan phakpi kho lai maw ti kha ruah ding ka si. Kan phorhmi kan thilrit vialte hi Bawipa hmaika kan phak khawhnak hnga ding caah cun kannih cu Thiang Thlarau ai hrukmi, Thiang Thlarau hrin a simi kan si lawng lawng ah khan in kan phorhmi kha Bawipa hmaika kan phakpi khawh lai i Bawipa hmaika kan phorhmi kan phakpi tikah cun in Pathian nih kan nunnak kha a zoh tikah kan hmurka le kan cawlcanghnak kan taksa a hmuh tikah khan in kan cungah khan bia a chim lai i kan sinah khan nawl a kan pek lai i cu Thiang Thlarau nawl peknak le Thiang Thlarau biachimhmi kha kan mipi sinah a chim ṭhantu ding, a dirpitu ding kan si ti kha tuzing ah han raithawinak i kan hmuh khawhmi Pathian bia a si. Cucaah nu le pa, u le nau, Khrihfabu vialte hna, Khrihfabu aiawh in rianṭuantu kan si ah kanmah pumpak in Pathian he ai pehtlai in amah Pathian a zummi kannih kan si ah hin kanmah le pumpak in kan bing tein Pathian hmaika biakṭheng kan kan ser i biakṭheng cungah kanmah le kanmah kan nunnak pi kha kan i ap i raithawinak kha zumtu hna nih kan i pekchanh lengmang ding kha cucu a dot hnihnak ah khan in a kan cawnpiakmi le a kan chimhmi kha Khrihfabu chungah rianṭuantu cu rianṭuantu an si, kan aiawh Khrihfabu aiawh an si. Sihmanhsehlaw Pathian hmaika dotla kan si ve nak hnga ding zumtu nih ṭuanvo kan ngeihmi cu kanmah le kanmah kha biakṭheng cungah raithawinak ah i pekchanh ding kha cucu kanmah tein ṭuanvo kan ngei peng. A ruang cu biakṭheng cungah zei ruangah dah kan i pekchanh awk a si kan ti si ahcun kannih cu a sualmi kan si, kannih cu a chambaumi kan si, kannih cu a zaw a fak khomi kan si, kannih cu zatlak puicumh zong a tong khomi kan si, vanchiat zong a tong khomi kan si caah cu kan thilrit vialte cu, cu kan tonmi thil tompi cu biakṭheng cungah kanmah te nih khan kan i phorh lai i biakṭheng cungah kan va chuan lai i Pathian kha kan a hmai kan va ton i kan va hmuh ding kha cucu kan rian kan ṭuanvo nganpi kha a si. Cucaah cun cuka zawn te zongah cun in cuka zawn te zongah cun a herhmi cu ahohmanh nih kanmah le kanmah kha raithawinak ah pekchanh kan timh tikah khan kan mihring, kan nuhrinnak, kan pumsa sining kha si lo. Thiang Thlarau kan chung i a ummi te kha Thiang Thlarau in hrin kan sinak kha kan thianhlimnak te he khan in kan thianhlimnak te he khan in Pathian hmaika khan in chuak ko sih. Chim duhmi cu minung ah a thianghlimmi kan um lo. A thurhnawmmi kan si, kan thurhnawmhnak vialte kha kan thilrit, kan thiltom cu a si. Cucu kan thil tompi cu Bawipa sinah kan chiah i a Thiang Thlarau a thianghlimmi te kha a Thiang Thlarau pum kha i hruk in Bawipa hmaika i kan phak a si ahcun Bawipa nih cucu a lung a tling lai i Bawipa nih a kan cohlan lai ti kha cucu kan Cathiang umtuning a si bantukin Rom cakuat chungah kan von hmuhmi kan von relmi kha. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak ruangah zaangfahnak a nganmi ruangah khan Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk a simi kha a si ti kha Paul nih Rom cakuat ah khan a ṭial bantukin. Pathian hmaika hinin kan rai, rai kan i thawinak, Pathian hmaika kan i pekchanhnak khi Pathian kan biaknak taktak cu a si. Cucaah cun khi bia an ah atu ah hin in khi kum hnih bia an kan phanh lonak hi si cang kaw minung tampi cu biakinn phak hi kan ngai i bia an hmanh kal khawh a si ti lo ee kan ti kan vui kan vai i Hi kum hnih chungah hin in kanmah pumpak te hin in Pathian biakṭheng i ser in Pathian biakṭheng i ser in Pathian hmaika hin in a ṭhumi Pathian hmaika hin in a tomi atu hi kum hnih karlak ah hin in minung pezat dah kan um hnga ti khi ka thinlung ah khin um ngai mi si. Cucaah cun Pathian hmaika biakṭheng kan ser kan i pek kan i chanh cu nihin ah ni ka kan bia an thiangpi ah hin phan kho hlah hmanh u si law minung kan si caah minung cu kan nun chung a kal ding kan si, a um ding kan si, rian a ṭuan ding kan si, a cawlcang ding kan si, khua a khang ding kan si, zei thil paoh a tuah ding kha kan si. Cu tikah cun na phaknak hmun ah na tuahmi cung kip ah na umnak hmun kip ah na ih ah siseh na thawh ah siseh na nun hi Bawipa hmaika Bawipa biakṭheng hmai ah khan Bawipa biakṭheng cungah khan in na nun hi na thinlung hi a dihlak in na ap zungzal ding kha ngol loin ap ding kha si ngol loin i pekchanh ding kha a si. Cucu kan biakṭheng ser dingmi kha a si ti kha cucu nihin ah hin in thazaang la hna usih law ti kha ka duhmi a si. Keimah zong nih ka tlinhmi um lo, ka tuah khawhmi zong pakhat hmanh um lo. Khe pension kan si hnu hoi na khan cunin dai te um lawng khe ka ruat cang e. Dai te um khawh zong cu a va si fawn lo e. Ka hei chim duhmi cu zei a si ti ahcun Bawipa hmaika hin kan nun hi zeitik caan paoh ah zeitik caan paoh ah Bawipa hmaika ah hin raithawinak ah hin i pe chan ko usih. Bawipa nih a kan cohlan a si ahcun Bawipa nih a thianghlim in a kan hmuh a si ahcun Bawipa nih a ding a ṭha in a kan hmuh a si ahcun kan i pekchanhnak hi Bawipa nih a kan cohlan a si ahcun Bawipa nih kan nun hi a uk lai i kan nun hi a hruai lai i nangmah le keimah vuivai len kha a hau lai lo. Nangmah le keimah thadi zaangba tuk i ruahar tuk i lungdong tuk i um kha a hau lai lo. A herhmi cu Bawipa hmaika raithawinak i a zungzal i pekchanh kha a herhmi a si ti kha cucu tuzing ah han thazaang la cio si law ti kha ka duhmi si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.